Tarde. Damos inicio entonces á sesión extraordinaria do 1 de abril de 2019, que ten como único punto no orden do día o sorteo das mesas electorais. Disculpar antes de nada a Bernardo Varela, que estaba nunha charla xa do programa RED, que estaba programada con anterioridade a saber a data do pleno e, por tanto, está nela. E disculpar tamén a Alberto Conde, que por motivos laborais do seu traballo non pode estar aquí. Damos entonces comezo, como en outros plenos que temos feito o mismo sorteo, por parte do informático, e se vai facer a impresión das listas. Antes hai un cambio solamente, que é o tema dos suplentes. Hai unha autorización para que se fagan catro suplentes a maiores dos que se van facendo habitualmente, por lo tanto serían oito suplentes, non? De forma que, efectivamente, o listado vai ser bastante maior, pero bueno, o sorteo vai a ser igual de rápido que antes, non? O motivo polo que nos decidíamos a facer este incremento do número de suplentes é porque habitualmente xa se presentan por parte das persoas que salen elexidas nas mesas, bueno, pois, moitas excusas para a asistencia, entonces para ter, sabe que nos tiña que pasar, como nos pasou xa en algunha vez, que hai que volver a convocar un pleno para escoller outra vez máis suplentes, non? Entonces nos quedaría así xa escollido oito suplentes para cada un e para o que poda haber xa teríamos o listado aí de suplentes. Vale, pois procedemos. Hai unha habilitación por parte da Xunta Electoral de Zona, sí. Xa se fixo. Bueno, pois procedemos entonces. Pois, entonces. Sí. E agora. Entonces quedou o sistema de papelitos. Sí. Había que sacar papelitos. Bueno, os premios xa mañá que o fai. Sí, aí está. Sí. Bueno, como hai moitos, para que se vayan separando, vou imprimir. Ah, pois a tarde está sacando bolitas. De mesa en mesa. Sacando papelitos. Paco, a ver, quita. Está sacando papelitos. Está por último Ah, papelitos, sistema, sí. Está sacando papelitos. Son mil e pico. Bueno, saca papelitos, hago un número. E entón van a mirar o número, o padrón. El ocho. Esa sería a primeira mesa. Sácalos todos seguidos, non? No, saco cuatro copias da primeira mesa, outras cuatro da segunda e outras cuatro, porque senón vos van salir listados. Sí, máximo, si queres vamos así repartindo para ter os montoncitos. Esto, aí. Este, unha, diez. Unha copia. Unha. Pero vamos a ver, presidente. Unha aí. Só salen catro suplentes aquí. Só salen catro suplentes, sí. No, te salen dos. Cuatro de cada vocal. Sí. Por cada un. De que está de mesa? Da miña. Que? Vale. Primeiro suplente, segundo suplente, tercero. Sí. Nese acaso os titulares. Bingo. Tres, cuatro, seis. Aí tes outra mesa, non? Osta, claro. Bueno, Esa é unha mesa. Bingo no primeiro. Vale. Este unha. Pois na mesa de IES Allariz, Xavier García Camba. Este é a B. Oliver Paco. Esta é a dous A, Este é a B. Dos A B. Dous A. Dos A. Na B, De cuatro copias de dous A. Encarnación Menor Quintas. Encarna da Escola Infantil. Voulle a segunda, a terceira. Sí. B, pasa. Ah, teño que darlle. No. Ah, son Un A e un B. Dalle, I es A e es B. dalle outra copia desa. B. B. Y uno, dos. Vale, estamos. Uno B, uno dos, ¿no? Son para vos. B. Un, dos A. Se acaso teño que decir todas seguidas despois. Un, dos A. Santa María. No, Santa María de Aguas Santas é María José Traba Rivera. Esta é copia, parece que me das dúas copias de Santa María. Un, dous. Estes son de Queredes xa saque todas seguidas? Porque se non Sí, sacas todas seguidas. Así mellor. Estades bloqueando. Eu ahora mismo as tres que hai aquí están repetidas. Sí, están ben, están ben. Os tres. Un A, un B e un 2 A, non? Un 2 A. E ahora vou sacar un 2 B. B. Vale? Sí, vai así, sí. Sí. Faltan dúas Non dúas. temos o marcador. Sí, Faltan por isto. Pero esa Vale. veñen despois. Sí, vale, pero non nos liamos. Vale, vou saco entonces a copia destas cuatro. Para despois aí Mira. un 2 E. Ah, no penso lote, no penso. Eh? Miguel. Pero primeiro vocal suplente, cuarto suplente. Hai cuatro. Esta sería a seguinte mesa, non de dúas copias. Sí. Unha para cada un, creo. Para el día Un, dous, B. B. Neire. Neire. Luis Francisco Pérez Fernández. Un, dos, tres, un, dos, B, un, dos, C. Un, dos, C. Un, dos, C. Y es Un, dos, C. Luis Fernández Álvarez. Mira, Ana María Blanco, no, están as dúas, Vale, sería un 3 B. Un 3 A, non? Sí, dúas de aquí. Sería un 3 A. Y es Eso es un 3 A. Un 3 A. Luis Alberto González Conde. Sí, González Conde e non é González. Ah, vale. Conde, conde de segundo, sí. Sí. 75. Sí. É maior. Claro, sí. Vamos a algún Ah, no, no. No, tamén es un 3 B y es Bueno, No, igual hombre. non temos con. A ver, Un 3B, Leroy Pérez Calvo. Leroy. Sí. Non se un 2 A. Este como Andrea. Non. Que llevas? 2, 2 1 A, Araceli Villarino Seara. Bueno, Araceli xa non está. Está Non está. No, Araceli pode levantar, sí, pero vivir sempre. Esos dos listados. Me salen nesas. Falta un. Falta un. Me falta No. No, 2, 1, B, ah, é verdad, tamén marchamos. Falta vos unha, non? José Míguez Fernández, en Torneiros. Eso sí era como Esto sí era como Dios. Camiadoso, Atilano Míguez Rodríguez. No, pero mira, pues, Ahora tienes que sacar as comunicacións. Dos años. No, moi raro. Cristina Currás. Falta vos unha mesa. Tenes as 10? Tres. Sí, eu sí. Ah. Zaida, tes as 10? Sí. Pois ahora será cuestión de Un, dous, tres, son todas. Están todas. Neire, Sí. Santa Mariña, Todas, Sí, sí. Estas están todas as cuatro rodillas. Está por orden xa. Sí. Esto sería para aquí? Sí. Para non ter aí. Vale, pois damos entonces o nome, en este caso solo de titulares. Vale. 1, 1 A, IES Allariz, Xavier García Camba. Primeiro vocal, Miguel Ángel Feijó Álvarez. Segundo vocal, María Flora Alonso Vega. 1, 1B e Allariz tamén, presidenta Encarnación Menor Quintas. Primeira vocal, primeiro vocal Daniel Alejandro López Rodríguez. Segundo vocal, Raquel Pato Costa. É a nosa traballadora. É a nosa traballadora. Sí. Sí. Sí, pode ser. Sí, es. No, que é, sí. Sí. No, pola idade. Pola idade, sí, pola edad pode salir. Pero no. 1, 3A, IES Allariz, presidente Luis Alberto González Conde, primeiro vocal Manuel Fuente de la Fuente Míguez. De la Fuente Míguez. Este señor. No, non é tan malo. É dicir, moi maior. 65. De 5 anos máis que a mí. Alarme. Segundo vocal. Mario García Agudo. 1 3B, IES Allariz, presidente Leroy Pérez Calvo, primeiro vocal Rafael Nogueiras Mascareñas, segundo vocal Jesús Pacheco Justo. 1 2C, Grupo Escolar Padre Feixóo, presidente Luis Fernández Álvarez, primeira vocal Rita González Rodríguez, segundo vocal Rosa Santana Vidal. 1 2B, Centro Social de Meire, presidente Luis Francisco Pérez Fernández, primeiro vocal Alberto Fernández González, segundo vocal Luis Fernández Conde. 1 2A, Centro Social Santa Mariña de Aguas Santas, presidenta María José Traba Rivera, primeiro vocal Manuel García Rodríguez, segundo vocal Carmen Marina García Gavilanes. 2 1 A, Queiroas da Igrexa, presidenta Araceli Villarino Seara, primeira vocal Yolanda Seijas Mojón, segundo vocal Marcos Fernández López. 2 1 C, Amiadoso, presidente Atilano Míguez Rodríguez, primeiro vocal Tamara Barros Cid, segundo vocal Cristina Currás Cid. 2 1 B, Torneiros, presidente José Míguez Fernández, primeiro vocal María Eugenia Álvarez Real, segunda vocal Gumersindo García Ferreiro. Bueno, e con isto quedan completados entonces as persoas que tomarán parte das mesas electorais, como decía, co número de suplentes incrementado por as alegacións que poda haber a estas convocatorias, e sen haber máis puntos que tratar, levantamos a orden do día. Damos a sesión.